Ini antara kita dengan Allah ada empat batas. Yang pertama, kita tak suci diri kita. Diri kita ni, badan kita ni kita tak suci. Pakaian kita, tempat kediaman kita pada najis besar dan najis kecil. Dan suci daripada hadas besar dan hadas kecil. Sama cara berkata tubuh. Kita sebenarnya ada betul tubuh. Kita ni najis semua ada kena najis. Badan kita tak bersih, kadang-kadang pakaian kita tak bersih, kadang-kadang perbuatan kita tak bersih, kadang-kadang mulut kita kalau kotor dan dorang. Ini kaki dinding kita ni. Ini dia antara kita dengan Tuhan. Sebab itu dia tak jurukan nak dijumpa dengan kita. Sebab itu subhanallah, Maha suci Allah. Tuhan, dia yang suci. Jadi kalau kita tak suci, mau dia suci kita mau suci. Suci tak mau yang kotor. Kalau orang kotor dia naik komong, kita malu dia kalau orang yang terluka, orang dia naik komong. Oh, kita getik. Kita getik tengok lah. Hei, Tuhan tu orang itu dia juga lebih kuat. Kita bisa lihat. Yang kedua, kita mensucikan anggota kita yang delapan. Dari perbuatan haram dan makruh dan mengerjakan dengan anggota yang delapan. Segala yang wajib dan yang sunat-sunat. Dan mengurangi pekerjaan dengan yang harus-harus. Kalau kita kurangkan yang harus-harus kita kurang. Usaha kata haram yang harus kita kurangkan kerja itu sikit. Harus macam mana yang kita kena harus? Kita nak tahu. Benda-benda yang harus-harus. Benda yang harus ni boleh jadi. Ya? Itu dia lain. Jadi benda-benda yang macam ni kita kurangkan. Memakai pakaian yang harus yang wajib saja kita yang ketiga ialah menyucikan hati anak sekali sifat-sifat beriman. Ini lalu terang masuk pada yang ketiga ni, mensucikan hati rohani kita, ruh kita. Ruh kita juga dia nak bersihkan dengan sifat-sifat mazmumat dan mengerjakan atau meletakkan ke dalam hati sifat-sifat mahmudah. Jadi sifat-sifat ini kita dah tahu. Kalau tak tahu pun kita mesti ambil tahu apa yang sifat usia, apa sifat yang dia dipuji. Ini mana dia tidak tak bersih. Kenapa kena sifat yang dicela itu yang ada kepada diri kita? Yang keempat, mensucikan rohani dengan ghairullah. Ini teruk sikit. Yang ini meninggalkan barang selain daripada Allah. Yang dia katakan ghairullah. Ya? Demikianlah hendaknya melalui pertemuan, taubat, malam Jumaat atau petang Khamis, kita senantiasa bertaubat kepada Allah SWT. Mandi, bertaubat. Dah kita tahu dah hari itu Rasulullah pun 100 kali satu hari yang buat astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Seperempuannya astagfirullah, ya Allah Tuhan ampunkan dosa zahir dan batin. Itu seperempuannya 100 kali satu hari Rasulullah. Jadi kita ni ada orang buat 100 kali hari. Atas daripada Rasulullah, kalau kita tak buat kan? Kita atas Rasulullah, kalau kita tak nak buat. Kalau kita cara lagi daripada Rasulullah. Ini dinding di antara kita dengan Allah. Jadi ada 3 hijab pula, ada 3 pula dinding untuk kita memandang Allah. Pasal tak dapat menembus memandang Allah, memandang zat Allah. Ada 3. Yang pertama, tidak berasa gembira walaupun kekayaan dunia dan akhirat dikurniakan Allah kepada kita. Kita tak ada berasa gembira walaupun kita menjadi yang berketuan agung, kita tak ada rasa seronok. Mereka yang seronok kita nak tengok Allah. Itu dia yang cerita tu. Kita tak ada seronok apa bagi orang kata tak ada apa yang rasa pada kita. Tak ada seronok. Beri orang kita mentokar tu, beri orang rumah batu tu, macam-macam beri orang yang keadaan ni, kita tak sama. Jadi kalau rasa seronok, beri orang stokar ataupun foto saga baru, tak dapat kita mana. Tak saya lah. Tak saya lah. So saya cerita-cerita rasanya aku nak tengok cara Allah SWT macam mana aku nak tengok. Tak saya cerita. Ada akal-akal.
Dia sampai di Yaumul Mahsyar itu, habis itu nampak ditunjukkan oleh Allah Subhanahu yang dikatakan laisa kamitslihi syai'un. Itu salah hal dia. Kata Islam yang ini. Yang kedua, tak rasa kenal gitu. Walaupun kerajaan kamu dilucurkan daripada kanan, itu tak rasa kenal. Walaupun kerajaan itu memegang tembok negeri, itu sebagai sultan. Dunia ini muncul. Kalau orang ada pengatur dosa ini, tak sudah keluar antara. Tidak tak boleh aku. Jadi kalau selagi kita memegang tembok negeri, lagi itu kita tak dapat memandang Allah SWT. Jadi dalam dunia ini rasa kata ada dua yang demam. Yang demam manusia ini, yang betul-betul itu yang satu yang dua itu. Yang tiga kata yang memandang Allah ni. Ya? Yang ketiga, tidak bermegah-megah walaupun kamu dipuji orang. Kalau kita dipuji orang pun, dia tak ada apa lah. Tak ada apa kita gembira, tak seronok apa ni. Tapi kalau kita tahu pula, yang kita tadi pasal apa kita yang tak megah, kita nak tahu. Jadi tiap-tiap kita dipuji orang, apa sebab dipuji orang? Orang muji kita, apa sebab? Pandai. Sebab pandai. Siapa yang pandai? Itu. Aku bukan pandai, siapa yang pandai? Tentu ada yang pandai. Macam mana? Kita tahu, kita suka kita ni bodoh, lemah, hina, pekak, tuli, bisu semua ada pada kita ni. Jadi orang muji kita, orang ni pandai. Jadi, cap berat sikit pasal dengan hakikat ini. Siapa yang pandai? Ada yang pandai. Dia itu bukan muji aku. Dia muji yang non. Yang pandai itu dipuji. Itu dia. Jadi kita tak ada apa-apa. Tahu kita rasa natural. Walaupun puji doa macam mana pun, kita natural. Kita tahu dah. Sebab kita dah. Kita bentuk pun tak. Kita tahu. Tak boleh begitu. Ini tadi yang patut kata tadi ada dua saja yang patut baru dengar. Orang yang ada ketiga-tiga ni. Yang pertama, Sultan Brunei. Bapak Sultan Brunei yang ada tadi. Tinggal di kerajaan. Ni. Kau tahu? Satu. Dua, Rahul Musa. Raja Kerajaan Langkat Sumatera. Hanya Raja Langkat Sultan Musa. Ada gambar yang berbeza. Punya kan ni? Ya. Kuat. Ambil. Kamu. Sultan lagi. Datuk dari Sultan Rahmat Raja Empat Selama. Punya ni. Tapi kerajaan tinggalnya. Dia dulu yang saya juga. Dia kerajaan yang memantai. Jadi mana dia tak Allah. Dia lagi kokoh ya. Tapi ada kemungkinan. Sebab apa? Sebab almarhum Dua Kuala Skandar kemarin memang dia perjalanan ini. Itu pasal ada harapan dia boleh meninggalkan.